Guys, make una listen, like, listen well well. Wherever you dey, stop wetin you dey do. Listen right now. Pastor Cassie don vex. Wahala be like bicycle. Pastor Cassie don vex because e get this particular pastor wey e come out, come dey curse Yahoo boys. E say Yahoo boys or internet fraudsters. E say make dem stop, say because na people money dem dey thief. Say make dem stop am. This thing wey dem dey do, e no like am, especially the Yahoo wey dey for Nigeria. Dem need to stop. Na wetin this pastor wey una dey see so for this picture, na wetin im talk. My people, before we go enter inside this video, abeg, if you know say you never subscribe, you dey new to this platform, abeg, subscribe to Ada Universe TV. And not forget to press the like button and notification button. So anytime we put any program, you dey among the very first people you come see am. Make una still dey follow me, dey share my video, my people. If na for Facebook page, if you dey watch me, Sonia Talk and Go, abeg, dey follow us, dey share video. See, Pastor Cassie don vex. This pastor come out, come talk say, I go post the video for the make una for see the video where him for talk say Yahoo boys or Yahoo plus or internet fraudsters wey dey for Nigeria, say they got to stop. Say this thing wey they do, say e don do too much. Say they dey thief people money too much. And him personally, he no like the matter at all. So Pastor Cassie come and talk say no be Yahoo boys be problem of Nigeria. He say na Nigerian leaders and politicians, our governor and president, our oga on the top dem, say na dem be the problem of Nigeria. Say no be Yahoo boys na be the problem of Nigeria. Say make we face the problem of this Nigeria. Say this pastor wey e come out dey curse Yahoo boys so, say no be say him dey support Yahoo boys so. He say why this pastor so no curse politicians for the job wey dem suppose to do, dem no do, and dem dey carry money go dey hide for abroad. Una know wetin happen? I wan leave una right now. Make una enter this video, make una watch am. As I talk am before, no forget to dey subscribe, dey share, and leave your comments. For una person, na una personal person, una know how we dey do am here now. Ada Universe TV, one love. Thank you guys. I go see you again for the next video. Bye. Where dem no call dem, na dem dey pull mouth. Ghana must go. One pastor, big bishop from Port Harcourt, so I no look, I insulted him. Ibiome. Oshoki. Came out. Wetin concern you concern Yahoo people? Are they the problem of Nigeria? Say I came out, I cast every Yahoo boy. They don dupe am o. Maybe they don still dupe am. I make it dey cry come out so. Yes, because sir. Since then, no talk come out. If they talk like this, now I still say Yahoo boys dey. I cast Yahoo boys. If you dey, I cast them. I cast them. I'm not saying I'm supporting, but I'm saying that he should shut up. No, did I say shut up? I can't curse. Ebube Father. He should stop talking like that. What's his problem? They have taken for him. That prayer will not work. You cannot curse Yahoo boy. It cannot work at all. The door is locked. You can't open it. You dey forbid to curse politicians. They tell me nonsense. Nonsensical, ridiculous nonsense. The oracle has spoken. You just see poor man. You Yahoo boys, I curse him, I curse him, I curse him. You no dey curse politician. Why you no go curse politician? Because na dem dey church. Na dem dey buy the private jet for them. Na dem dey buy the big big motor. All the big big motor wey Abiome dey drive, who dey buy am for am? Na woman, na person wey dey work a month, 30,000 for a month, na dey buy the big big motor for them. Make una behave una self o. They are criminal. The one wey no favour them, they go condemn am. The politician wey you go curse make dem die, you no curse them. You dey curse Yahoo boy. Na Yahoo boy cause Nigeria problem. More than 10 million people are jobless. You are not cursing the source why they are jobless. You say you are a man of God. You are not cursing the source. You are driving big, big car. What are those people working they are using to buy big, big car for you? The Yahoo Yahoo in politics is stronger than the Yahoo Yahoo we are seeing. Yes, sir. Ebube Father, the word prophet. Politicians are duping money every time. Dem dey run come give una, and I no go curse them. Curse Yahoo boy. If I hear you curse them again, I will return it back to sender. Amen. May the car tire burst. Curse politician. Leave no be Yahoo boys. Curse the one wey happen to you. Curse politician. Yes, sir. Na so the other day go dey curse coconut wey pastor dey do for your own prayer o. Your own church wey the prayer wey dey do for your church, e no reach your eye. You no put eye for your own. Because you hear say the pastor dem dey use am dey make wave, you go see talk put for coconut matter. Wetin dem no call you, na you dey put your mouth. Ute won when I ga see you. Oracle of the nation. The problem of Nigeria is our leader, is our governors, is our president, is our senator. Curse them, curse them, leave Yahoo people, curse those people. Yes, sir. As we dey waka for road now, our handset no dey lost, we like am. As we dey waka in the midnight, nobody dey use gun envelop us, we like am. Abiome, Abiome, take time o. Bookshop Ibiyomi one. We waka in the night, nobody, no cut. We no dey hear cut fight again because everybody get Benz back for compound. Ebube Father, the preaching catalyst. Hey. As we no dey hear cut fight again, Abiome, you no like am like that? Yes, sir. If our government, our president, our leader, their head don correct, we'll come face Yahoo people say work don dey, una go work. For now, ukputu mage we pan, opinion we up there. The Adugudumadu one. The oracle has spoken. Ibiyeomie must catch this one. Leave them, leave them, leave them. Face politicians, they are in your church. Swear for them, swear, swear. Ibiyeomie, swear for them. Say, all you politicians that is in Nigeria money, if your member no drop, say this and this. You said you have about, he have about 200 acre of land where he park his car. Who buy am for am? Big, big belle. All these people for back na be friend to Yahoo people, for front na be their name. Stop am. Yes, sir. But you think say private jet na 10,000 naira or one two or 12,500? The people in your church, all the government workers, ask them their salary, 30,000, 40, 50, 100,000. Now they take gather money, take buy private jet for now. When I just, make, I see, as everywhere just be so, make everybody just hide himself. Make breeze blow well, make everybody breathe. A space dey. Let me go back to where I'm coming from. Ebube Father.